Castellanos, sabed que vuestro rey Enrique, queridísimo hermano mío, murió pocos días en la ciudad de Madrid. Yo, Isabel, he sido reconocida por las autoridades y ciudadanos de Segovia como su reina y señora natural, legítima y universal heredera. Por la presente os ordeno, alzad pendones por mí y reconocedme así como vuestra reina y señora natural. Regidores y señores, venid desde todos los rincones de mi reino a Segovia y juradme obediencia como vuestra única soberana. Yo, la reina. Juro servir y seguir a Nuestra Señora Doña Isabel. Como reina y señora natural nuestra y de nuestros reinos. Y así guardar su servicio, personas y estado real. Y de igual, al muy alto y poderoso príncipe, rey y señor nuestro, señor don Fernando, como su legítimo marido. Juro servir y seguir a Nuestra Señora Doña Isabel como reina y señora natural de nuestros reinos. La obediencia de Beltrán de la Cueva me sorprende tanto como la ausencia del resto. ¿Dónde está Castilla? Esperemos que vayan sumándose lealtades y al final solo falten los que ya sabemos. Señor don Fernando, como su legítimo marido. Como titular del condado y del ducado de Benavente, os hago entrega, Alteza, de un humilde presente en señal de fidelidad. Tened vos y vuestro esposo, al que lamento no haber podido mostrar mi respeto. En su nombre os agradezco vuestra generosidad y la lealtad que nos habéis jurado. A mi esposo le ocupan asuntos en tierras aragonesas, pero pronto me acompañará aquí en Segovia. Demasiados ausentes.